Oh, srek, srek. Kenapa ini? Mantap. Ekor merah. Banyak. Mantap. Ini hasil mancing 3 orang nih. Oke teman-teman, ini kita masih singgah ngopi dulu, nunggu panas biar jalannya kering karena jalannya sangat ekstrim. Teman-teman, ini kita lagi isi perut dulu, perut goreng telur dulu. Sini makan nih. Kalian Makan. sudah. Gak usah kamu video ngapain? Ngambil lo, nanti lo dicatat nggak bayar. Udah. Mau makan punya sawit kan? Iya. Orang pagi 5 biji kau. Udah mempus. Mana nih baginya? Apa ya? Bajunya. Itu kan udah potong-potong itu. Mangga. Minta lagi 5 biji. Apa ya? Bisa ya. Siapa itu? Oke teman-teman, ini kami mau jalan karena sudah jam 4. Ini ada 6 motor. Satunya udah jalan duluan. Oke, lanjut. Jam 11 sampai dalam. Setengah 11. Robot ini. Oke teman-teman, kita mau masuk ke spot ini. Jalannya lumayan ngeri. Sekarang jam 5 teman-teman.
Kita baru sampai, tadi berangkat jam 3-an, sekitar 2 jam karena jalannya licin ya. Nih kita mau menuju ke spotnya teman-teman. Tuh, udah mulai gelap. Oke, sanak fishing di depan ya. Kita mancing lagi bareng sanak fishing. Waduh. Dan di situ ada orang mancing juga. Nyebrang kah? Guys, sudah sampai guys. Lempar sawit aja. Kalau ada yang makan kan berarti. Tiga sana tiga sini kan. Oh. Hulunya kah? Apa hilir di sana? Hulu. Apa Hah? katakan aja dia sarung di pinggir. Ini guys, ini namanya lintah, lintah kan namanya? Pacet. Pacet. Tadi kena di mana? Ada jalan dulu teman. Biasanya dia ada di mana itu? Di daun deh. Oh, di daun ini teman-teman sering. Jadi hati-hati ya kalau ketemu hewan ini. Ini ngisap darah nggak? Kecil aja teman-teman. Udah ya. Strike guys. Waduh. Strike. Kecil kayaknya. Nilem guys. Woi. Besar. Strike pertama. Jos. Strike pertama. Oke, lanjut lagi. Mantap. Strike. Jelawat kayaknya. Aduh. Jangan nyangkut. Strike. Tawes. Alhamdulillah. Oke. Ikan tawes teman-teman. Besar. Kurangnya 5 jari lah. Tuh. Oke, lanjut. Ini teman-teman ya, ikan jelawat.
Wah, di kayu lagi. Iya. Di pohon sana ya. Ada ikannya kan? Masih. Nah. Nah. Oh, jelawat itu. Anu. Oh, lain. Apa ya? Warna merah. Wih, besar teman-teman. Alhamdulillah. Ada kita makan ini nanti. Besar pak. Tawes. Besar. Naik. Besar nih. Kayaknya. Nakut lagi. Besarnya. Wih. Besarnya. Mantap teman-teman ya. Ekor merahnya. Besar. 5 jari. Oke, lanjut. Tawes. Jelawat. Tawes sama jelawat. Gede-gede. Mantul. Jadi ini masih mancing ya teman-teman. Karena kita perjalanannya jauh, jadi kita puas-puasin mancing. Oke. Oke teman-teman, sekarang jam 10. Saya baru selesai mancing. Ini hasilnya ya. Wih, besar-besar pak. Ada berapa ekor nih? 1, 2, 3, 4, 5, 8 ekor. Besar-besar ya. Ini ada ikan jelawat. Ikan jelawat sama ikan tawesnya besar-besar juga nih. Nih. Mau kita masak ini rencana. Karena sudah jam 10 malam. Tadi kita mancing, pas nyampe itu langsung mancing ya. Ini saya belum pasang tenda juga nih. Oke teman-teman, kita masak dulu, ini kita bersihkan ya. Baru kita makan rame-rame. Karena kawan masih mancing ya. Oke lanjut. Oke teman-teman, kita mau masak ikan nih. Kebetulan bumbunya sudah jadi. Aduh panas. Nih dibawa sama ini tadi, sanak pising. Tuh bumbu jadi. Bagi 2. Wanginya. Ini ikannya mau kita masak nih. Wih, mantul. Bapak pemancing desa, ayo mancing. Kapan ada waktu? Ini loh ikan jelawat ini. Ikan jelawat, ikan tawes sebesar-besar apa nih? Mantul pokoknya. Ih, sendok nggak ada kah? Ada bang. Rekam-rekam dikit lah John. Rekam-rekam dikit dulu. Miring. Oh jangan miring. Enggak. Panas.
Miring dia, nggak tahu kemana. Gerak ke sini. Kayak kayu bro. Panas tuh. Terlalu. Oke. Terlalu di sini. Udah lah. Oke, pas. Oke guys, masukkan ikannya dulu guys. Aduh, asap. Tumbah sudah. Penuh ini. Iya. Tidak seperti biasa kita. Besar ikannya guys. Guys tuh. Pokoknya. Enggak, lihat lah aku sedapnya. Oke teman-teman, kita makan malam. Ini ikan jelawatnya. Mantul. Oke. Bismillah. Nampaknya ada yang ini cabai keluar tuh. Kayak ikan bandeng rasanya. Mantap. Mantap. Coba buntutnya. Kenapa emang? Banyak durinya buntutnya, Bang. Enak durinya itu. Telan ya. Oh, ada sendok kok. Ada. Oh, aman. Ini ada. Ada semua berarti. Bawa. Coba daging tengahnya. Cek lagi. Oke teman-teman, selamat malam. Jadi saya tadi baru selesai makan, kemudian saya lagi baru selesai buat ini playset. Ini tempat tidur saya nanti malam. Darurat banget ini. Ini sanak fishing di sini ya, sebelahnya. Ini karena nggak ada kayunya, jadi nggak ada pohon ya, jadi ya, ini lebih ini. Yang penting saya bisa tidur nanti malam teman-teman ya. Oke, sekarang jam 12. Mungkin kita besok mau lanjut lagi mancing. Tuh teman saya masih pada mancing 5 orang ya. Katanya sih mau mancing sampai pagi teman-teman. Cuman saya udah ngantuk berat karena di perjalanan tadi lumayan ya ekstrim lah perjalanannya. Oke teman-teman, saya mau tidur dulu ya, pakai hammock tidurnya. Oke lanjut, sampai ketemu besok pagi. Ini kawan-kawan, kita mau masak nasi untuk sarapan pagi. Sekarang jam 7. Kita nginap 2 hari nih bareng sanak fishing. Nyari banyak ikan kita ya buat bawa pulang. Kemarin sanak fishing udah mancing dan dapat banyak. Silakan cek videonya ya. Itu rame-rame juga kan. Iya, itu yang pas pertamanya ya. Pertama kali ke sini. Mantap pokoknya. Sama ikannya lihat sendiri kawan-kawan. Iya. Besar. Apalagi ikan tawes ya. Iya. Ikan tawes mantap. Tadi malam saya mancing aja dapat tawes gede-gede teman-teman. Nah ini mau dimasak. Masih masak nasi dulu. Wah, ini baru cari kayu namanya. Ini juga kawan lagi nyari kayu bakar ya. Ini.
Soalnya di sini susah kayu tadi malam tuh. Pada basah habis hujan. Kita pakai bumbu. Bumbu sudah jadi sih. Sudah jadi sih. Saya juga bawa ini teman-teman. Bumbu bawang merah, bawang putih. Cuman ya karena ada yang udah jadi ya, kita pakai aja dulu. Karena nanti malam kita masih mau nginap nih. Mantap. Ikannya teman-teman, itu yang udah dipotong lagi. Nggak bau kan, coba cium dulu. Enggak kok. Sebelum terlalu bisa gitu. Ini ikan tawesnya gede-gede teman-teman, kita buat sarapan. Bang. Pelan bang. Berbahaya. Pelan bang, ya imbang. Belum imbang ya. Udah. Habis kah? Masih satu bang. Sana. Tuh. Kepalanya. Cemplungkan aja nih. Enggak muat sudah nih. Gak apa-apa. Jangan lupa dikasih cabe. Biar ada rasa pedas. Iya. Biar rasanya hot. Ini ya. Ikan yang mati dibersihkan ini. Ini teman-teman ya. Ini hasil mancing saya tadi malam, ikan tawes. Ini kita masak pagi. Tadi malam itu kita masak ikan jelawat semua. Sekarang ikan tawes sudah mulai matang ini. Kita mau makan sarapan sebelum mancing. Itu ada mancing nyangkut. Kita mau makan dulu. Makan dulu teman-teman. Sampai narikan. Hasilnya tadi teman-teman lihat sendiri, banyak sekali. Kuat narik. Sarapan ini. Anjay. Kayak aku tadi kan. Ini habis dulu kalau bening nanti sudah dapat banyak ikan. Oke teman-teman, sekarang kita sudah selesai makan. Saatnya kita mau mancing dulu nih. Airnya kayak keruh ya tuh. Semoga ikannya masih mau makan. Airnya berbusa juga nih. Sepertinya hujan di hulu nih teman-teman. Ini juga sudah masih agak mendung, mau mendung. Semoga nggak hujan. Ini ada Bang Mael nih. Mau mancing ini. Mancing. Pagi ada fishing kan. Semoga dapat yang besar. Bismillah. Kita tunggu teman-teman. Strike lagi. Kawan strike lagi. Mancing nyangkut nih ya, strike lagi. Kita lihat ikan apa. Baru lempar tadi teman-teman. Ekor merah lagi. Nah ini dia masuk. Mama tadi anak tadi tuh anak
Yang pertama tadi kan anaknya. Nah. Strike. Strike teman-teman. Kenapa kira-kira ini? Malah naik ke pasir ya. Oke. Ternyata ikan nilem. Nilem teman-teman. Nggak nyangkut di mulut lagi dia. Nyangkutnya di bawah. Oke, lanjut lagi. Pas. Kendori tadi. Kita tunggu. Strike. Strike bang. Strike. Kerekam nggak? Kerekam. Ikan apa kira-kira ini? Malah ke sana terus dia. Jelawat. Ternyata ikan sultan, guys. Wih. Nyangkut lagi, Pak. Bentar. Oke, guys. Oke, aman. Ya. Ikan jelawat ini. Tadi malam sudah kita rasain ya, rasanya itu. Rasanya mantap. Ini ikannya lagi ini, teman-teman. Spermanya keluar. Putih-putih nih. Ini mau kawin kayaknya nih, teman-teman. Tuh ya. Itu dapat juga, teman-teman. Bentar. Aku lagi. Tarik, Bang. Ini aku yang strike aja. Kena. Oke, kena. Aduh, Bang. Jangan ekor merah lagi. Ekor merah. Ya, spesialis ekor merah, Bang. Mantap. Lanjut. Ekor merah kalau kami. Strike. Gede. Oke. Kesini terus dia. Jelawat. Oke. Dan ikan jelawat lagi, guys. Makannya sempurna ya, sempurna, mulutnya besar. Lanjut lagi. Oke, kita lemparkan lagi. Tadi di situ yang banyak. Bismillah. Bismillah. Oke, pas. Ini kita kendorin ya anunya, relnya. Tuh di seberang sana banyak, teman-teman. Nanti kita mancing di seberang sana ya. Kita tunggu. Strike, guys. Oke. Ikan tawes. Besarnya. Duh.
Ya, ikan tawes mantul, ikan tawes. Kita lempar lagi guys. Bismillah guys. Strike guys. Sana fishing strike ya. Dimakan juga guys. Strike guys. Wah, lepas. Jelawat. Mantap. Ya, saya lepas tadi barusan. Oke teman-teman, kita review dulu hasil mancing tadi malam ya. Ini kan siapa bang? Mancing nyangkut. Ini ya hasilnya mancing nyangkut. Kisaran 10 kilo. Itu juga ada di sana. Ini guys. Ini hasil mancing saya. Nah ini sana fishing ya. Yang di sana juga itu ada. Ini Bang Johan. Bang Johan. Banyak pak. Jelawat semua. Nah itu hasilnya yang mancing di sana. Kenapa ini? Hah? Ikan botok. Ikan patung paling. Wah, tawis lagi. Tawes lagi teman-teman. Banyak tawesnya. Tadi saya tinggal bentar lihat-lihat ikan ya. Hasil mancing kawan juga malah dimakan. Lumayan lah. Oke, lanjut. Dimakan guys. Oke guys, yuk. Terus ya, strike. Strike lagi. Kenapa kira-kira ini? Jelawat. Nyangkut lagi pak. Bentar bang. Oke, ikan jelawat lagi. Ini ya, ikan jelawat besar teman-teman. Besar ya. Strike bang. Kawan strike lagi. Ikan apa kira-kira? Ikan jelawat apa ikan tawes nih? Antara dua itu aja. Jelawat kah? Wah, jelawat lagi. Mantulnya. Mantap. Belum. Ya. Biar saja. Tahun sekali enggak belum tentu kecil. Makan guys. Ayo guys. Ayo. Sikat. Strike. Oke, jangan lepas ya. Jelawat nih, jelawat. Jelawat nih. Wah, tawes. Kirain jelawat, teman-teman. Tawes. Tawes, teman-teman. Oke, lanjut. Tadi gara-gara pancingku ditarik, tumpah gobiku. Kacau pak. Hah? Pelanggaran nggak? Pelanggaran berat. Tidak
bisa diampuni. Tehku kemana sih? Aku taruh nggak sama gulanya. Kayaknya di tas itu aja. Sambil mantau pancing nih, teman-teman. Besar ini guys. Besar. Oke. Besar guys. Kenapa kira-kira? Kayaknya sih kan tawes lagi. Jelawat. Jelawat lagi guys. Ayo pemancing belusukan nih. Jelawat ini. Jalur mancing. Nah. Ikan jelawat ya. Wih. Gimana jalur mancing, matem nggak jelawatnya? Besar-besar ini. Nah. Pemancing belusukan. Nah. Jelawat. Wih. Kita pasang dulu umpannya. Sampai nggak ada timah besar. Nggak ada. Kecil semua. Jauh. Bismillah. Sana bro. Kita tunggu. Yes, kendorkan relnya biar jorannya tidak terbang. Strike. Strike. Gede. Aduh. Ikan apa kira-kira ini? Ikan apa kira-kira guys? Guys. Tawes. Ikan tawes lagi teman-teman. Oke, kendorkan dulu. Tawes ya, mantul. Lanjut. Srek. Kenapa ini? Mantap. Kenapa ini guys? Curan tege diajar ikan gede nih. Wah, jelawat lagi pak. Mantapnya. Gandos. Besar pak. Besar guys. Bawa ke pinggir guys. Mantap guys. Ikan jelawat lagi. Jos. Ya. Mantapnya. Lanjut. Oke teman-teman, ini hasil mancing kita ya. Luar biasa banyak guys. Luar biasa banyak ya.
Ya. Hasil mancing kita banyak yang nggak kerekam juga tadi teman. Ya, 10 kilo ini. Jelawatnya ada 1, 2, 3, 4, 5, 7 ekor jelawatnya. Oke, ini rencana mau kita bersihkan besok pagi karena ini sudah sore juga ya. Jadi saya mungkin mau istirahat dulu teman-teman. Oke, ini besok pagi kita akan bersihkan karena besok kita pulang. Oke, lanjut. Oke teman-teman, ini saya habis tidur tadi sebentar 1 jam. Ini gerimis, semoga nggak hujan lebat biar besok kita bisa pulang. Karena kalau hujan lebat atau besok hujan, otomatis kita nggak bakal bisa pulang karena jalannya sangat licin teman-teman. Kemarin aja kita kesini itu jalannya licin. Ini sekarang jam 5:30, teman saya masih buat kopi, mau masak mie katanya. Kok makannya mie bang, kan ada ikan? Kenapa? Mana airnya basah bang? Airnya. Hah? Kayunya bang. Kayunya basah bang. Oh iya. Ini kayu basahnya bang, kalau basah bang. Susah kita bang. Tahu lah aku. Teman-teman, ini kita makan nasi yang gosong karena belum bisa masak, ini hujan. Makan apa adanya dulu. Kalau kita mengandalkan gas nih kan kawan, waduh payah kita kan kawan. Kita harus bersyukur masih bisa makan. Mantap kali lah kawan-kawan. Teman-teman, ini saya mau bakar ikan nih, mau makan. Ini baru mau makan, nanti habis makan coba-coba mancing malam. Siapa tahu dapat. Sekalian gabus air ini. Buat masak mie teman-teman, tuminya tuh. Oke teman-teman, kita mau mancing ya. Ini sudah malam, sekitar jam 7 malam nih. Teman saya udah mancing duluan tadi di depan. Nggak tahu udah ada apa atau belum. Kita cek dulu teman-teman. Halo kawan-kawan. Wah, Lagi dimakan kawan-kawan. mancingnya lagi dimakan teman katanya. Oh, tidak jadi. Sudah berapa tadi? Banyak kan? Lumayan ya. 6 lah, 6 teman-teman ya. Dapat 6 ekor. Oke, kita juga mau mancing ini. Lanjut. Kawan-kawan. Oke teman-teman, malam ini kita mau mancing ya. Ini pancing udah saya pasang tadi. Saya tinggal ambil kamera sebentar tadi ya. Nggak tahu dimakan nggak. Saya kendorkan yang full. Teman saya mancing di sana teman-teman, 2 orang. Bismillah. Trek. Ikan pawes ternyata. Besarnya teman-teman tuh. Mantap. Poin pertama ya. Nyangkutnya di mata.
Kena di mata teman-teman. Terus pelan-pelan. Oh enggak teman-teman, nyangkut di mulutnya dia. Tuh. Besar ya. Oke teman-teman, tadi kita habis selesai mancing. Ya cuma dapat 1 ekor ikan tawes, cukup besar ya. Sekarang sudah jam segini teman-teman, jam 22.20 ya, berarti setengah 11. Dan teman saya masih mancing teman-teman, 2 orang. Mungkin saya akan tidur istirahat karena saya nggak bisa begadang lama-lama ya. Yang penting tadi kita udah mancing, kita coba tes ya, lumayan lah 1 ekor. Sebenarnya ada yang nggak kerekam tadi, ada 3 ekor karena lagi ngecas kamera itu tadi kan, jadinya ya pas mancing itu nggak kerekam karena kameranya lagi dicas, diisi baterainya teman-teman. Nggak apa-apa lah, yang penting siangnya kita udah banyak strike juga. Oke, ini saya mau tidur seperti biasa ya di hammock. Besok kita bangun pagi, rencananya besok pagi kita akan pulang pagi-pagi biar nggak kehujanan di jalan, atau takutnya mendung atau hujan nanti bisa bahaya di jalan karena jalannya sangat licin ya. Oke teman-teman, sampai ketemu besok pagi ya. Saya mau tidur dulu. Oke, mantap. Oke teman-teman, ini hasil mancing kita pagi ini. Kita mau pulang. Ini hasil mancingnya. Itu saya yang di tengah itu hasilnya. Banyak yang nggak kerekam karena kita mancingnya malam. Terus baterai saya lowbat juga, baterai kameranya. Jadi kita ngambilnya ya lumayan banyak ini. Kita mau jual karena ada yang pesan. Jadi kita ambil segini teman-teman. Oke. Ini kawan-kawan. Tuh hasil mancing kita bertiga tuh kawan-kawan. Banyak. Ikan apa itu bang? Ini ikan jelawat ini. Oh, ikan paling mahal ini. Lain ikan baung kah? Lain. Jalur mancing, mancing belusukan. Tuh, mantap. Luar biasa. Jos. Ini kita mau siap-siap pulang teman-teman. Mau kita bersihkan nanti di sana. Sekalian mau bongkar tenda ya. Oke, sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap. Wow. Banyak. Mantap. Ini hasil mancing 3 orang nih. Ini ikan jelawat. Ini ikan campur kawan-kawan. Ikan tawes ada, ikan jelawat juga ada. Bukan punya orang nggak bang? Punya saya dan Oke.